Trish an breist agus caiideann an scocht a luachmá caiisna an leinig cinnta gimróirí máíocht de Éire óg inis anáit a Leathcheannais na Mún an deir seachtain scata. An deir seachtain beag seo thugdraigear ar an úntreile sa dáchód chun an Finbarr néfa an nuair seo a Leathcheannais Peil na Mún. Tháinig cumann Finbarr néfa sláán ó haideann Tharbh díana dún meall an deir seachtain scata ar ais a ggurcaigh an aireocht ó néag Leathcheannais a Chrisint nó an aireochtas na fear ó inis stairmhaint amach. Tomás Macatíra ha man tráthrochta. Fiechan de dúis cumann Naomh Fionnbarra agus chá athrú díanach dianta an Sochacab tá an enda denihí isteach an áit Jamie Burns agus Luke Hannigan isteach an áit Dylan Quinn. An Muhallar a chuirt Matt Súlar Ian Maguire agus Brian Hayes le chéile bart an láidir ar fad. Fiechant Éire óg inis Tránhóna a ríist sosníon Cian Howard is sa chúl le David McNamara agus Darren O'Brien a Muhallar a chuirt. Matt Súlar fearan le had slát Gavin Murray siúd sa nóthach mar a bhíonna gánaí. Sela bhí isige Éire óg atá an féidir lo. Scóring in is a háiltan sa. Cumann Finbarr tití siar ná na hibrach chur siar an sunnacha nach fós Shelf cumpórdach an sa go fólín ige Éire óg inis an sa Mark McInerney is seo. Well, thug sé taspántas den chiad scó. Cai cís a chuin ar féidir leis ceann eile in is a háiltan sa ar chlár a scór an Countin Crocht isteach beag luach a háfaointe ar sin agus Harris an drasnán an bratarráiste chur an ardan san ige McInerney. Brian Hayes Shelf fós sa aige. Congrach an istan stua, Sherlock an son a fehef an féidir le siúd, scór éigen de háilt agus a ríist, stacha basta dain séireacht an barcad sa, sé fachtaige Maguire ach cabhar a ríist a tachtan sa, ó Ethan Toomey agus Harris an drasnán é siúd a gimmar stíg, iver cahar diagar a ráman nuvaige. Hícamach le tógant, Camór fada, Muhallar a chuirt a ríist an Bearna oscail písa beag ar chlár a scór agus an láir de leo, Muhallar a chuirt a ríist, é fachtan san aige. Naomh Fionnbarra a ríist, go chaim báta go déansead chun cín hasise dain séireach seo chun Hayes a ríist, é siúd gansaíomh den néacha hafaige, Congrach don son, Ian Maguire paslábh stacha basta dain séireach agus an hábháilt gin Mádor Cian Howard. Bhí seansan san aige Toomey an chiad bháide a háil Tránhóna. Ach Cian Howard de stigan son, san a hábháilt gin Mádor, is bhí sé sin na tastáil, os na Cosantóirí. Rhys Newman, Machdi Joe an Clíhánan sa. Spruch a chaimsiún san aige sin Hayes a ríist. Ceann eile churach an cín an san aige. Leis a bhróig as seacha láimhan san de enda denihí hasna sé siút unglathe. If de seachtaíag ar a chrám siút, Ian Maguire na bróga bána a chahabh nuvaige. Brian Hayes a ríist in is an saíocht sin. Congracht an máde agus é tite isteach sa máde. Well íocht san cheappas hénig raibh sé a dul chun puinte a háiltan san ach é count san tite isteach sa bháde. Agus well, me sé sin cinniú nach Tránhóna. Aaron Fitzgerald a dulchan Keane an Lán Cholí an Countin Caitan Sunige big desin isige chun Naomh Fionnbarra dollar an bhún síon sa iad dain séireach nar a héinsead chun Keane an a happig ar fad le Shelf na Líorthóide Stephen Sherlock can chur istachan Sunige an Joan Líon Láthasach Shelf fós an sa seo chun Wigington Barrett cad dhéana sé siút ha Shelf fós an sa aige agus Harris an drasnán agus idir bhún sí ha sé dachar stopper choló. Can eile bátamach a Joel na park as well. As of den of scrisa father a gikamachansa John Wigington Barrett inis Cowra tachtan son ó Maguire table agus Hayes a ríist ha ceann a bháil scór a bháil fachtaige Hayes agus ceann eile chur a Harris an drasnálaige Bert Dáir a chuirt an a bhór an sathige Cumann Naomh Fionnbarra sa sa chiad le sin William Buckley trastan son Ethan Toomey himdódi a gimmert ar fud na parkid sa I'n stop an Éire lo, as the macht stachel basti de frúla go hen dar Naomh an sa, Countin Crocht a Harris an drasnál an son, sin Ricky Barrett about the son. Guero dul sos na Clíháin an son Cowra sunige, Ronan Lanigan a bay. Sin enda denny he chitli ar hóda háil Tarnash and féidir leir dagan a háil nish an sa. Sean Rhys McInerney, agus an Countin fiach go mahawil a hán chur ar a gaun sunige. Bhí sé sin a tastáil butha. Reached sé McInerney an splucha stíga stocha chan úr go chaint an Líorthóid ha sé a cruthúna faibanna sé fachtan san aige Kieran Russell trastan an chort a raise McInerney san site Edilín dahad a cúigan sa an féidir leis spás éigen a cháiltan sa ha cúpla scór das fachtaige sa chluithe sa bhfuil ceann eile le tachtan sa beag luach ráfaointe ar sin agus Harris an drasnán anna chumas ar fad sa bharsan na scór na háilt. Éire óg well, sin Dean Ryan trastan san a raise
Cuman Naomh Fionnbarra sit sheer and feheb leishil ar hód Éire sin a sé fachta cap idir a fannacht le sin Ian Maguire pass lá bhena hapig and a báda le fiscin de again riapas hénig gomach sé sin chur isteach sa líon táin an son ige eaten to me agus ráchean ar báda cailte go siúd trán hóna. Éire óginis adul trasta na parket sop Jarlath Collins Fer le siúd ding in the end of sop se chuúna fear a churig le hód Harris an drasná ní len stop an Éire le siúd leis na scórna go dísa McInerney a ríis agus an costantóir Cartawig sin sin Alan O'Connor níor féidir le stop a chur le McInerney agus scór eile aimse ag a siúd Tá haisiad níos módan le hód a hort an bharsa. Kieran Russell Cluiche stúa Congracht an lína dahad a cúig Tá haisiad cúpla cos céim eile ní sé hógnad agus McInerney a cháit earlier hód an féidir leir ding a gáid se chun Ronan Lanigan Ríist spás á háit a stíga chun deis scórála a gáid sin Gavin Murray agus Harris an drasnáin agus ní raibh na costantóirí néchar ar fáide ar siúd. Newman a ríist Camór crochtamachchan san aige Bert an a bhór am a lára hortan san aige Cuman Naomh Fionnbarra san Ian Maguire agus Brian Hayes le chéile gan dát ag seachún in Billy Hennessy Congracht an Glíháin and bhfuil sé Éire Harris an Glíháin san níl le costantóirí rágra sé Éire Harris an Glíhánach ar hód mór seolta stachan san aige isteach an átáin séireach é fachtan san aige Wigginton Barrett agus Harris an drasnáin agus deis eile ar bhád a scuitan buhan san sé siú ceann inis imethe ar stréan san acha Urtamach a ríiste Cian Howard an countan imethe ar stré isteach sa spás a ríiste ní léine fnacht le sin ach an fearrá gibert a lá a hurt agus bád a fachta a siúd Bhí Brian Hayes a feheb leishil ar hód san Hána sé siúd óngi camachchan san an báda san agus báda fachtaige agus é tílte go maithage. Newman a ríist in kickamach céanna á le fiscin fannatrán hóna tagain is ganna héamh nach mechmar a dana bhór a mothal ar chuirt agus a ríist an sellh dultíad na láin sin Kieran Doolan Ian Maguire leis a bhróig isteach sa spás se chun John Wigginton Barrett in iscébh ag arás a sigin san na costantóirí meach siar a spás fachtaige Ethan Toomey sanach ní Joisian le hód go fóil a sé fachta ríistige Hayes agus Harris an drasnáin Brian Hayes a ríist ar clár a scór an sop a fearlár a chuirta déanamh scisar fad Aguero a dul sus na parket sa a ríist agus a pass lá bheile immer ar sré an son agus é fachta ar náisiige Sam Ryan é tugadh go tapig an son aige Cuman Naomh Fionnbarra agus a dul sus Finbarr a ríist John Wigginton Barrett trasna ráise isteach sa spás an Barna oscailtead sa ar clár a scór agus beag níos mó le chur leisin sa mar an tíú bád a fachtaige Brian Hayes ní tíú ceann fachtaige fearra a gibert a mothal ar a chuirteach sa sé dul isteach lína lána sach a ríist báta san agus ceann eile fachtaige. Cian Howard leis a gicamach mach a John Cleháin tíiltar daigen teile a dhéanamh leis a gicamachchan san mar mach mór go chainlir hód buit trán hóna aige Cuman Naomh Fionnbarra ach sellh a ríiste cut sa sné fearan na had slat Stephen Sherlock well an counsan built a sos sa spéir an san aige hísan sa barcaí chuomh agus Harris an drasnáin agus ráfaointe aimsin san aige Howard a ríist mach a Joe Laura hurt sos leo cé Eoghan Bise é fachtan san aige Maguire a ríiste bé se ceann eile seolta stachan san aige módíide an úsáide cá dain séar a buint le seo na costantóirí a titim siar a chavadró bháil agus Harris an drasnáin ag Wigginton Barrett é siúd agus Brian Hayes a déanamh de máiste tránóna. Cian Howard leis a gicamach ní fad bhain inis an fad ógarnach an sa ónréitó de léineh agus scórmór míteach churas ag Cuman Naomh Fionnbarra agus iad siúd a bheith go dul chun cín go dtí Craobh na Mún. We're very, very pleased to be in the Munster final. We knew facing Éire today, they're a very good team. We had good report to them, but playing at home is a big help. And I think the fact that they were playing hurling last week and they have the Munster hurling final again next week is a tough task, and it's very difficult for players to go Sunday to Sunday. And I think our freshness today was a big factor in that regard. We know ourselves how hard it is playing dual. Like it's good and bad, I suppose. When you're winning, it can be easy to keep it ticking over. Like, but yeah, look, we both played a game last week, and by the looks of TG Car, their pitch was in a bit of a condition. Like we were playing in Clonmel, like so. Yeah, it's tough, but look, it's very rewarding. What else you want to be doing this time of year, like? I was very pleased with the movement of the ball, the openings we created. Were very good, and defensively I thought we were very good today. We didn't really give up any clear goal chances to Craobh, and that's very important if we're going to go on and be competing at the highest level.
Look, we kind of got on top and the lads Rex and we'd Brian inside for a small but he caused a bit of damage. He got the ball, was it for the left foot finish there, the third goal on, kicked the ball into him and he caught it. He was class, to be fair to him, like, and he'd probably tell you that it's all us outside kind of giving him the ball, but look, you have the composure to put it away as well, like, and he's flying, like, you know, he's a good fella to have on your side, I suppose. Yeah, delighted to be in the Munster final now. Obviously Dingle, best team in Kerry, going to be a huge task with the Gainies and all fabulous footballers and players we've admired so much. So look, it's great to be there and really looking